Cara bersihin keyboard biar kelihatan baru. Soalnya keyboard GW ini udah kotor abis. Tuh lihat jijal banget bercak duanya. Kita cabutin dulu keycapsnya. Satu-satu ya, biar gak rusak ini keycaps. Jujur capek juga ya nyabutin keycaps gini. Mending kita pindahin dulu keyboardnya. Dan langsung gantui baru ke yang baru. Pindahin deh ke meja, biar bisa dipakai. Tada, keyboardnya udah jadi baru. Gampang kan cara bikin keyboard jadi baru?